Lagi terakhir ini. Rame terakhir. Upamaji. Mantap, very good. Di sini. Betul, also bagus. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Jauh-jauh, jauh dari daerah sana, daerah sana. Oh, mana ada sepeda ini? Ah, ada sepedanya. Iya tahu apa mati ngapai? Wah, deh, deh, deh. Dari gua tinggal itu, gas sepeda biar mana kita sepeda. Langkah lagi. BJJ. Nah, ada pendukung PJJ tahu lagi. Apa itu, Nan? It's not better. Like, for example, the way Enak semua. Itu kelas. Pengantin nih. Baru.